Bak saboh watée Nabi neupeugah haba deungon Saidina Ali. Nabi neuteumanyong bak Saidina Ali, "Wahai Ali, beutateupeue lé gata nyang bahwa nyoe ukeue nyoe beda deungon keujadian tanyoe uroe nyoe. Nyang ingin lôn teumanyong bak gata, wahai Ali, apa sikapmu, bagaimana kelakuanmu, apa yang akan engkau lakukan, dan bagaimana engkau mengambil kesimpulan kalau seandainya telah tiba di hadapanmu, meunyoe gata panyang umu geubri lé Allah, ikeue gata nyoe, wahai Ali, ikeue geutanyoe nyoe, wahai Ali, geutanyoe akan berhadapan dengan masalah yang cukup besar, dan inilah yang paling aku takuti terhadap umat-umat lôn." Peue tanyong Rasulullah, "Meunoe wali, akan terjadi dalam kalangan masyarakat singoh, akan terjadi bak akhé dunia singoh, apabila manusia ka gata kalon sibuk dengan harta, mereka menghalalkan segala cara, mereka tidak lagi peduli antara halal dan haram juga riba. Yang penting mereka mendapati uang. Demi kemewahan dunia, demi kesenangan duniawi, mereka berani menjualkan agama, dan bahkan mereka tidak segan-segan untuk menghancurkan antar sesama mereka. Padahal mereka beriman, padahal mereka sembahyang, padahal mereka selalu saja berbuat kebaikan. Tetapi bila berhadapan dengan masalah harta, mereka akan menghalalkan segala cara. Kiban sikap gata singoh, watée takalon lé gata na ureuëng dalam dunia nyoe, ijih uroe malam hana jiseumiké lé sapeue, apapun akan dia lakukan demi uang, apapun akan dia lakukan demi harta, apapun akan dia lakukan demi pangkat dan jabatan, dia tidak mau ambil peduli dengan masalah janjinya dengan Allah bak uroe kiamat. Kiban jawaban? Saboh watée Nabi neupeugah haba deungon Saidina Ali. Nabi neuteumanyong bak Saidina Ali, "Wahai Ali, beutateupeue lé gata nyang bahwa nyoe ukeue nyoe beda deungon keujadian tanyoe uroe nyoe. Nyang ingin lôn teumanyong bak gata, wahai Ali, apa sikapmu, bagaimana kelakuanmu, apa yang akan engkau lakukan, dan bagaimana engkau mengambil kesimpulan kalau seandainya telah tiba di hadapanmu, meunyoe gata panyang umu geubri lé Allah, ikeue gata nyoe, wahai Ali, ikeue geutanyoe nyoe, wahai Ali, geutanyoe akan berhadapan dengan masalah yang cukup besar, dan inilah yang paling aku takuti terhadap umat-umat lôn." Peue tanyong Rasulullah, "Meunoe wali, akan terjadi dalam kalangan masyarakat singoh, akan terjadi bak akhé dunia singoh, apabila manusia ka gata kalon sibuk dengan harta, mereka menghalalkan segala cara, mereka tidak lagi peduli antara halal dan haram juga riba. Yang penting mereka mendapati uang. Demi kemewahan dunia, demi kesenangan duniawi, mereka berani menjualkan agama, dan bahkan mereka tidak segan-segan untuk menghancurkan antar sesama mereka. Padahal mereka beriman, padahal mereka sembahyang, padahal mereka selalu saja berbuat kebaikan. Tetapi bila berhadapan dengan masalah harta, mereka akan menghalalkan segala cara. Kiban sikap gata singoh, watée takalon lé gata na ureuëng dalam dunia nyoe, ijih uroe malam hana jiseumiké lé sapeue, apapun akan dia lakukan demi uang, apapun akan dia lakukan demi harta, apapun akan dia lakukan demi pangkat dan jabatan, dia tidak mau ambil peduli dengan masalah janjinya dengan Allah bak uroe kiamat. Kiban jawaban gata, Ali? Semoga apapun yang geutanyoe lakukan malam nyoe, ta'allum yang geutanyoe pelajari malam nyoe ala kadar, semoga menjadi bahan untuk mentakfirkan, mengkafarahkan kesalahan-kesalahan geutanyoe pada masa-masa yang lalu, bak watée-watée nyang ka likot, dikarenakan hudur dalam majlis ilmu walaupun dalam sesaat, itu dapat dikafaratkan, dapat tergantikan duduk dan bermain kelalaian geutanyoe bak tempat yang lain sebanyak 70 saat. Tajak beuet sijeuem, ék dipeuamphon, ék ditôb duek-duek geutanyoe bak warong kupi. Duek-duek geutanyoe bak teumpat nyang hana nilai akhirat. Seubanyak 70 jam geutanyoe duek bak teumpat nyang kon ileumèe, nyang hana geupeugah bah ileumèe, teutapi ngon tajak duek bak teumpat ileumèe sijeuem, geutanyoe neupeumeu'ah lé Allah taduek pat laén 70 jeuem. Maka dari haba nyan, dari kalimat nyang ka lheueh meutuléh lam kitab lagèe nyan haba para alim ulama, tareumpok deungon kali-kali geutanyoe ureueng awam. Nabi beupeusan bak geutanyoe, para sahabat neupeuingat bak geutanyoe, maka bak malam nyoe lôn juga lôn peuingat keupada pribadi lôn dan keupada syedara-syedara bandum, mak dan ayah, abang-abang, muslimin wal muslimat. Marhaban ya ibadallah liwasiyati Rasulillah. Selamat datang wahai para hamba Allah. Inong dan agam nyang ka trok neulangkah keunoe. Tujuan dan maksud geutanyoe tajak keunoe hanya saboh, yaitu ingin mendengarkan, melanjutkan, mengamalkan wasiat-wasiat daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara wasiat Nabi, Nabi neupeugah, "Bèk tapeujeuôh gata, hai hamba Allah, umat lôn, daripada teumpat ileumèe leubeh daripada lhèe uroe." Dalam masa lhèe uroe lhèe malam, nyan geutanyoe hanjeuet han meusigoe pajoh tajak beuet, ka han trép meusijeuem paih tajak duek bak teumpat ileumèe. Meunyoe teukeudi leubeh daripada lhèe uroe, tanyoe hana tatem jak duek bak teumpat membicarakan ilmu agama, bak teumpat zikrullah, bak teumpat seulaweuet, bak teumpat tilawatil Quran dan lain sebagainya, maka Iblih akan direumpok geutanyoe. Keujahatan nyan akan seumaken mudah untuk dikuasai geutanyoe. Pakon hanjeuet leubeh bak lhèe uroe? Kareuna siuroe simalam 24 jeuem. Óh lheueh nyan tatamah siuroe simalam treuk, tamah 24 jeuem treuk. Dua go 24 berarti idong 48. Óh lheueh nyan tatamah lom uroe keulhèe 24 jeuem treuk, maka troklah 70 jeuem nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi, nyang neupeugah lé Rasulullah, bèk leubeh tanyoe dari lhèe uroe hana toe deungon ileumèe agama. Seumoga keuhadiran geutanyoe malam nyoe keunoe, ubit dan rayeuk nyang ka trok, beuneupeubeureukat lé Allah, beuneubri keumudahan keupada geutanyoe lé Allah, walaupun lé geutanyoe meunyo tabayang-bayang keudroe teuh. Kalau kita mau jujur, geutanyoe han tatem peugöt droe seulalu dalam pengkhianatan, geutanyoe ingin keluar daripada kebiasaan kemunafikan, taakui keudroe hana payah dipaksa lé gob. Memang siang dan malam 24 jeuem nyang tanyoe lewati dalam dunia nyoe, kita lebih banyak melakukan kesalahan dibandingkan dengan kebaikan. Dalam masa 24 jeuem, hana 15 minét geutanyoe tabeuet Quran. Hék, leulah, susah, hana watèe, macam lah. Padahal geutanyoe tateupeue droe teuh, kita adalah makhluk yang sudah dipastikan vonis mati oleh Allah. "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Meunyo ka trok jatah maté, meunyo ka trok jatah geutanyoe dalam catatan malaikat malik maut, lé malaikat hana geupeuteungoh, hana geupeulusa, hana geupeusiat treuk, pasti geutanyoe akan tawoe bak Allah. Tapi nyang lucu, nyang gura dalam udép tanyoe, tateupeue droe teuh ka lheueh geuvonis maté lé Allah, cuman tinggai tapreh sagai pajan trok watèe, tanyoe mantong lalè lagèe biasa. Hana watèe teuh. Meunyo tajak bak majlis taklim, 15 minét, 20 minét nyan hék bak taduek. Susah taju badan teuh. Meunyo jak bak seumayang jamaah. Untuk jak u meuseujid nyan kuweuet. Geutanyoe uroe ngon malam taduek bak keudè kupi nyan meubloe-bloe jeuem. Hana kuweuet-kuweuet teuh. Tapi meunyo jak bak pakat meuratéb bak Samadiyah, nyan hampir watèe teuh. Sibuk. Nyan beutateupeue lé geutanyoe. Nyang teupeue peureulée beutateupeue Nabi ka lheueh neupeugah. Apabila Allah Ta'ala telah marah kepada salah seorang hamba, baik laki dan perempuan, "Idza abghadallah ala ibadih, fasytaghilu bi amali dunya mahdha." Meunyoe Allah ka hana meugeue lé geutanyoe, artinya tanyoe na dalam dunia nyoe tapi geupeusiap lé Allah Ta'ala keu calon ureuëng ceulaka. Naudzubillah min dzalik. Tanyoe sehat lagée biasa. Hana jantungan, hana stroke, hana darah mameh, hana kolesterol, hana asam urat. Teutapi lé geutanyoe hana tareumpok seumiké mubacut pih keu akhirat. Nyang sibok geutanyoe uroe ngon malam ngon masalah piasan donya. Geutanyoe uroe ngon malam sibok deungon takumpulkan sesuatu yang memang itu akan segera hilang. Dunia tidak akan pernah abadi. Kita mencari sesuatu yang tidak pernah pasti. Itulah geutanyoe manusia. Bodoh geutanyoe deungon kehidupan droe teuh. Meunyoe geutanyoe malam nyoe taneuk jaweueb, lôn nyoe ureuëng gét peue brok lé. Bék peugah-peugah keu gob, keu droe teuh. Aneuëk lôn gét peue hana gét. Keuluwarga lôn béreh peue hana béreh. Masyarakat lôn gét peue hana gét. Beutôi peue hana beutôi. Dalam rahmat Allah Ta'ala ataupun kon. Nabi ka lheueh neujaweueb uroe jih. Nyoe keuh nyoe tujuan tapeugét maulid. Nyoe keuh nyoe tujuan tapeugét acara tabligh. Nyoe keuh nyoe tujuan tapeugét lé geutanyoe acara ceramah ataupun pidato deungon bahasa tanyoe. Peue tujuan? Kita ingin membicarakan apa saja yang pernah disampaikan oleh Rasulullah. Walaupun kita bukan ahli dengan membicarakan masalahnya, tetapi geutanyoe tacoba semampu yang bisa geutanyoe bisa berbicara dan bisa geutanyoe pahami. Meunyoe nyan pertanyaan Nabi neubri jawaban, gét ngon hana gét pulang bak gata. Silahkan kalon di ateueh droe keudroe gata. Silahkan kalon di ateueh keuluwarga gata. Silahkan kalon lé gata keupada ahli dan masyarakat gata. Sebagaimana bak jameun dilée Rasulullah pernah neumeuduek-duek bak saboh watée deungon Saidina Ali karamallahu wajhah ngon meulintée. Bak saboh watée Nabi neupeugah haba deungon Saidina Ali. Nabi neuteumanyong bak Saidina Ali, "Wahai Ali, beutateupeue lé gata nyang bahwa nyoe ukeue nyoe beda deungon keujadian tanyoe uroe nyoe. Nyang ingin lôn teumanyong bak gata, wahai Ali, apa sikapmu, bagaimana kelakuanmu, apa yang akan engkau lakukan, dan bagaimana engkau mengambil kesimpulan kalau seandainya telah tiba di hadapanmu, meunyoe gata panyang umu geubri lé Allah, ikeue gata nyoe, hai Ali, ikeue geutanyoe nyoe, wahai Ali, geutanyoe akan berhadapan dengan masalah yang cukup besar, dan inilah yang paling aku takuti terhadap umat-umat lôn." Peue tanya ni Rasulullah, meunoe wali, akan terjadi dalam kalangan masyarakat singoh, akan terjadi bak akhé dunia singoh, apabila manusia ka gata kalon sibuk dengan harta, mereka menghalalkan segala cara. Mereka tidak lagi peduli antara halal dan haram juga riba. Yang penting mereka mendapati uang. Demi kemewahan dunia, demi kesenangan duniawi, mereka berani menjualkan agama dan bahkan mereka tidak segan-segan untuk menghancurkan antar sesama mereka. Padahal mereka beriman, padahal mereka sembahyang, padahal mereka selalu saja berbuat kebaikan. Tetapi bila berhadapan dengan masalah harta, mereka akan menghalalkan segala cara. Kiban sikap gata singoh? Watée takalon lé gata na ureuëng dalam dunia nyoe, ijih uroe malam hana jiseumiké lé sapeue, apapun akan dia lakukan demi uang, apapun akan dia lakukan demi harta, apapun akan dia lakukan demi pangkat dan jabatan, dia tidak mau ambil peduli dengan masalah janjinya dengan Allah bak uroe kiamat. Kiban jawaban gata, Ali? Nan teupeue geujaweueb lé Saidina Ali, "Ya Rasul, naudzubillah min dzalik. Lôn meudoa bék trok lôn bak watée nyan, karena lôn hana mampu untuk lôn hadapi bak lôn kira keudroe. Tetapi ya Rasulullah, kalau seandainya saya ini berhadapan dengan masalah yang droeneuh peugah, yang droeneuh peugah nyan akan trok ya Rasulullah, tapi lôn meudoa bék lôn rumpok kalon. Andai kata Allah Taala neupeupanyang umu lôn trok bak watée nyan, maka lôn uroe nyoe lôn bri jawaban. Kalau memang manusia sudah demikian, saya lebih memilih Allah dan Rasul-Nya." Nan teupeue geujaweueb lé Saidina Ali? Meunyoe lagée nyan keujadian, ya Rasulullah, péng simpan pinjam ka ijak intat bak pintoe rot. Ka nyoe nyang teungoh tahadapi tanyoe kan? Ha. Péng riba ka trok ijak intat lam gampông. Meunyoe lam kawan geutanyoe na Saidina Ali, neutham han kadang hai neutham. Tapatéh di dalam teuntée han tapatéh. Tapi Saidina Ali neujaweueb, "Ya Rasulullah, meunyoe memang ka trok watée lagée nyan macam, saya memilih, lebih memilih Allah dan Rasul-Nya." Peue makna? Daripada jawaban Saidina Ali leubeh neupiléh Allah ngon Rasul, saya lebih menjaga apa yang diperintahkan oleh Allah dan apa yang telah engkau wasiatkan, wahai Rasulullah. Saidina Ali meninggai syahid neuwoe bak Allah dengan sebab dibunuh, dipoh lé ureuëng, lé manusia yang mengkhianati Islam, lé manusia yang mengkhianati agama, lé kaum munafik yang memang jihnyan tidak kepingin agama nyoe berkembang. Maka inoe keu geutanyoe, keu geutanyoe uroe nyoe Nabi neupeugah, apabila Allah sudah tidak sayang lagi kepada salah seorang hamba, maka Allah akan geupeumudah urusan keu hamba nyan ngon masalah dunia saja-saja. Allah akan membimbangkan mereka, kata Rasulullah. Alamat orang-orang yang celaka, siang dan malam dia hanya percaya dengan masalah dunia. Meunyoe pakat peugah péng, nyan teungoh malam jeuet pakat, han beungéh. Meunyoe pakat peugah masalah biaya udeb, meunyoe na péng tamong, lam teungeut jeuet pugoe, hana peue-peue. Tapi meunyoe pakat ibadat, hana urusan ngon jih. Bang, meunyoe lagée nyoe ka neucok keusimpulan, Nabi ka lheueh geupeugah, "Iza abghadallah," Allah telah marah kepada kita. Meunyoe tanyoe ka susah ngon biaya udeb, tanyoe ka susah ngon masalah nyang na dalam dunia nyoe. Taneuk plueng bak susah hana mungkin, memang dunia nyoe teumpat susah. Hana mungkin lé geutanyoe bisa lari daripada masalah keususahan dunia. Pakon ék susah? Karena iman teuka reuloh. Pakon ék susah? Karena lé geutanyoe nyang neuyue lé Allah Taala ka takeubah. Meunyoe malam nyoe geutanyoe sepakat keumbali, ngon beureukat taperingati Maulid Nabi Muhammad, ngon beureukat tasantun aneuk yatim tanyoe ala kadar, ngon beureukat takhanduri Maulid bunoe ala kadar, dengan beureukat rasa cinta geutanyoe kepada Rasulullah, walaupun kita belum termasuk orang-orang yang setiap saat berbuat Islam. Tanyoe taakui droe teuh le that salah. Tanyoe le that mantong keujanggalan-keujanggalan nyang tanyoe peubuet. Le that salah mantong nyang ka lheueh tanyoe lakukan. Maka, hai syedara meutuwah, meunyoe memang malam nyoe tanyoe tapeugét Maulid nyoe, beutôi-beutôi rasa cinta keu Rasulullah, walaupun lé geutanyoe han tameutangieng wajah Nabi Muhammad, tetapi paling tidak geutanyoe malam nyoe ala kadar ka lheueh tadeungoe seulaweuet bunoe nyang dalam seulaweuet nyan gambaran-gambaran kecil daripada kebiasaan Rasulullah ka lheueh tergambarkan di dalam nada-nada selawat.